Зусім нейкія незгаворлівыя шчупакі пайшлі сёлета. Часцяком, калі прыходзіш вось пасля такога паўторнага дзюбуна, дык атрымліваецца. Опа, ёсць! Ёсць, ёсць, ёсць! Ха-ха-ха! Хотел сказать, атрымліваецца далавіць. І вось зараз атрымалася далавіць гэтага шчупака. Ой. Ну, слухайце, добра. Усё самі бачылі. О, глядзіце, вот такі у мяне вячэрні колер. Ён хоць і цёмны такі, але чамусьці яго шчупакі добра бачаць ужо бліжэй да сутоння. Ну што ты там? Плыви уже давай. Не притворяйся, что збянтэжаны. Всё, павалюхаў. Ну, а я бегу далей.